Imaannaanngitsoq nunarsuarmi timini aalatitsinerpaassasugut. Nukissuup. Nukigooq ilorfaallanniassagami. Aamma nukittuunngorniassagatta. Qanormi aasiit hulkituut nukittuutigissavat. Asasakka qaaqqusat, asasakka isersimasut, asasakka tusarnaartut. HP. Fjernsynikkunnut toqqaannartumik aallakaatitsisut, raatiukkuunngitsoq. Nutaanngiusannermik. Isiginnaartut angerlarsimaffimminngaanniit maanilu peqataasut kattuffiillu Paarisa, Elite Sport Greenland aammalu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat ukioq manna maligassiuisut show 2020-mut qamannga pisumik tikilluangaaritsi. Neriuppugut coronaqaraluartoq peqatigiilluta qanillinatali kissalaarnermik peqatigiinnermik aammalu aliikkutaalluartumik pilersitsiumaarluta unnummut. Unnummut Frederik Elsner aamma Nina Kreutzmann Jørgensen nipilersortorissavagut, erinarsuutinik arlalinnik ilisarnartunik nipilersortuujumaarput. Neriuppugulli aamma ilissi maani najuuttusi taavalu aamma angerlarsimaffissinni isiginnaartusi aamma erinarsoqataasarumaartusi. Taassuma saniatigut aallakaatitsinerup ingerlanerani aallakaatitassiaaqqanik aamma takutilissaqarpugut. Unnuk manna maaniippugut, ulluinnarni pisariaqarluinnartut nersorniassagatsigit. Nalunngilarput amerlasoorujussuusut tamaasalu unnummut nersorniarusuppagut. Timersortartut, kajumissutiminnik suliaqartut, atuarfiit allallu peqqinnerulernissatsinnik aammalu aalanerulernissatsinnik sunneeqataasuupput 2030-mi takorluukkatta anguniarnissaanut, tassaasoq nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissarput. Tassani taakku qitiusuupput. Taamaammat nersornaaterpassuarnik unnummut tunioraajumaarpugut. Pissiinnaqisa. Qaa. Pisarnerput malillugu ukioq manna sungiusaallammak nersorniassavarput. Nersornaat una Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat aammalu Faxe Kondeminngaanneerpoq. Jørgen Isak Olsenimit tunniunneqassaaq. Takanna. Tassa sungiusaallammammut illersuissinermut aalajangiinissamut tunngavilersuutit ilaatigut ukuupput. Pimoorussilluartoq. Inulerinermut piginnaasalik aamma ilisimasaqarluartoq ilinniarusussuseqartorlu misilittakkaminillu atuilluartoq. Paasissutissanik ingerlatitseqqiisinnaasoq. Nutaanik sullinniakkanik ujartuisinnaasoq. Pikkorissaasutut takutitsilluartoq nuimasorlu. Inunnik ineriartortitsinermik suliniutilik. Kiisalu sungiusaanermini angusaqarnissaq, nutaaliornissaq, kajumissaarisumillu ingerlatsisinnaasoq. Innorsuunneqartullu ukuupput. Nersornaaserneqartussarlu. Dorthe aamma Jan Hallberg, Tennisklubben Qaqortoq. Michael Kleist, taakkua sinnerlugit maani tigusisuussaaq. Jannikkut apuussassaminnik nassiussinikuupput. Qujanarujussuaq innersuussumut uunga. Makkua aamma ukiuni kingullerni sisamani suliniunitsinni quttavigerusuppagut siullermik Timersoqatigiit Kattuffiat innersuussisimagamik taavalu ukioq naallugu Timersoqatigiit Kattuffianni aaqqissuisaramik timersoqatigiit assigiinngitsunik siulersuisut Tennisklubben Qaqortumi taavalu minnerunngitsumik meeqqat ullut tamaasa taamannak sungiusaanitsinni tunniussisinnaaqataasimagamik. Qujanaq. Jannikkut Dorthilu aamma nammineq oqaasissaqalaarusupput. Takanna. Inuit orniginartigipput, aamma oqaloqatigiimminartigillutik. Taavalu meeqqanut naligiimmik naleqartitsillutik pissusilersortarami taavalu badmintonertitsineq uumateqarfigilluarlugu aallukkamikku, piffissartik tunniusimallutik atorluarpasikkamikku. Sukkulluunniit saaffigineqarsinnaapput taava aamma imatut tunuarsimaanngillat soorlu ilakkiminarlutik, saaffigisiminarlutik. Taavalu badmintonertartut misilittagaqarluarnertik takuneqarsinnaalluni. De har den der gnist, der giver, at børnene har lyst til at komme til træning. De er meget varme, og man kan mærke, at de har en engagement, som gør, at børnene får lyst til at gå til badminton. Rigtig, rigtig mange gange tak for denne her flotte, ærefulde pris. Men vi vil rigtig gerne sende noget af den her tak videre til nogen, der betyder rigtig meget for vores træning hernede. Og de første, det er Grønlands Idrætsforbund selvfølgelig. Tak. Og det næste, det er forældre og frivillige hernede i Julianehåb Tennisklubben. Uden jer, så kunne vi ikke gøre alt det, vi gør. Vi vil rigtig gerne sige tusind tak til vores bestyrelse. Det er Per Holm, og det er Peder Petersen. Tak. Og så vil vi gerne sige tak til alle børnene hernede, for uden dem, så var der ikke noget guld. Tak. Tak. Qujanaq. Sunaaffa maannakkut asiulerlunga kammattortarlunga paasilerpara siunissaqarnanga asuli inuusunga. Atuakkat qupperartulimai takipput inuulerpakka. Siunissannullu parlatarujullunga. Kingulliulluta nunatsinni inunngortuusugut. Siuligut takusimanngilagut. Ilungersungaarlutik sulipput naammagittaqalutik. Siunissamiluumi angusaaqarlutik. Akisuusoq sakkoraat, qajartik tammaaqqunngilaat. Napataammat inuinut qanga nunatsinni. Kingulliulluta nunatsinni inunngortuusugut. Siuligut takusimanngilagut. Ilungersungaarlutik sulipput naammagittaqalutik. Siunissamiilumi angusaaqarlutik. Piniussisuusoq sakkoraat, qajartik tammaaqqunngilaat. Napataammat inuinut qanga nunatsinni. Piniussisuusoq sakkoraat, qajartik tammaaqqunngilaat. Napataammat inuinut qanga nunatsinni. Ja, aallartiinnaqaagut, torrak. Nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaassagutta, peqqinnerusumik inuussagutta, pikkorilluinnartunik pitsaasumik pilersitsissagutta, taava kommunit pinngitsoorsinnaanngilagut. Unnummut borgmesterit tallimat suut aallartereersimaneraat tusarfigissavagut, siulliullugulu massakkut avannaaninngaanniit aallartissaagut. Tusagassiit kattuffiata aaqqissugaannik peqataanikuuvugut kommuniminngaanniit, taassuma kingornatigut assigiinngitsunik sunniuteqarnikuuvugut. Aamma kommuninngornitta kingorna 2018-imi immikkoortaqarfik Inuttaaq peqqinnissaq sunngiffimmi taagumaarput pilersinnikuuarput. Taakkua meeqqat inuusuttut inersimasut utoqqaallu timikkut aammalu tarnikkut peqqinnerulernissaanut niarlugu suliniuteqarput. Taavalu taassuma saniatigut meeqqeriviit marluk timimik atorluaanissamik suliniuteqarfiusut pilersinneqarnikuupput. Aamma timersortarfinnut meeqqat 0-iniit 18-inik ukiullit akeerunnikuupput. Taavalu aamma peqqinnerulernissaq pillugu anguniagaq pillugu siunnersortimik atorfeqartitsivugut, atorfinitsitsinikuuvugut. Taakkua illoqarfiit nunaqarfiillu angalavaat massakkut nerisassatigut peqqinnerusumik inuulernissaq aammalu timip aalatinnerulernissaanut iliuusissanik ilitsersuisarlutik. Taassuma saniatigut aamma illoqarfinni Uummannami massakkut Ilulissanilu aningaasaqqamik qallikkanik arsaattarfittaarnikuuvugut aappaagulu Upernavimmi taavalu aamma nunaqarfiit marluk Saattut Ikerasannilu aamma taamaattumik pilersitsisussaagatta. Aamma nunaqarfinni aqutsisut aamma tassuunakkut aamma akisussaaffeqarlutik aamma nunaqarfimminni tamakkunani ingerlatsinissaat aamma suliniutaannik ilaasussaassaaq. Taava aamma tarnikkut, katsorsaanikkut, katsorsaaneq amerlisarneqassapput taamaalilluni aamma timikkut peqqissuunissaat anguniarlugu. Taamaattumik siunniutettavarput ukiut qulit qaangiunnerani inoqarfik peqqissoq, illoqarfik peqqissoq anguniarniarlugu. Tassani tassa pingaaruteqarluinnarpoq innuttaasut uagut namminneerluta peqataalluta aalanerulernissarput. Tassa massakkut ilaqutariittut taanna pingaartitarivarput nerisatigut aammalu aalanerulernikkut taamatut peqqinnerulernissarput. Aalaneq taavalu makkua nammineq angerlarsimaffimmi arpaffinni pilersitsinikuuvugut soorlu tamakku Nuummi pornitarnikuuvugut, Haalimi atuineq, silami pisuttuarneq. Qeqqittut sutortarpat? Neqit, suppit, ipilit, naatit, banana, fisiaani. Ikioqatigiinni sooruna pingaaruteqartoq? Sukkaneruniassagatta. Hej. Ippassaasutut eqqaamavara anden klassiullunga. Anden A. Meeqqat atuarfinni atuartut tamarmik nunatta pissarititaanit pingaarnersaattut inissisimasuupput. Ilisimavarput meeqqat timimik aalatitsilluartut ilikkagaqarluarnerusartut aamma. Paarisap tamanna aamma ilisimavaa. Nersornaat tullinnguuttoq tassaavoq atuarfik aalatitsisoq. Immaqa ilissi arlarsi atuarfiat. Tassani nersornaammut tunniussisussaq tikilluaqqoriartigu tassaasoq Katsi Frederiksen ilinniartitaanermik, kultureqarnermi ilageeqarnermilu naalakkersuisoq. Nunatsinni sumiiffinni tamani atuarfinni atuartut ullut atuarfiusut tamaasa issiasarput. Taamaammat pitsaasumik ileqquni aamma aalanerunissamik siuarsaaffigissallugu atuarfik pingaaruteqarpoq. Timi atornerutillugu meeqqat atuarfimmi ingerlalluarnerusarput naammagisimaarinninnerusarlutillu. Meeqqat timersornerullutik eqeersimaarnerusarput ilikkajanerusarlutillu. Ukioq manna atuarfik eqeersimaarnerpaaq tassaavoq atuartitsinermi anitsiarfinnilu nuannersunik ilinniarfiusumillu aalasarnissamik ilaatitaqartoq. Hver dag sidder rigtig mange skoleelever i Grønland, eller i skolerne rundt omkring i Grønland. Skolen er derfor et vigtigt sted, hvor gode vaner og fysisk aktivitet fremmes. Fysisk aktive børn klarer sig bedre i skolen og har en højere trivsel. Når børn er fysisk aktive, er de mere friske og har nemmere ved at lære. Det vil årets aktive skole, som har succes med at integrere bevægelse i undervisningen og frikvartererne på en sjov og lærerig måde. Lad os se vinderen af årets aktive skole, Atuarfik Ajugaasoq, takoriartigu. Tassa ulluinnarni atuartut tamarmik 20 minutsimik sivisussuseqartumik minnerpaamik timi atorlugu atuartitsineq ingerlattartussaavarput, ingerlattarparput. Nassuiarsinnaavara imatut soorlu assersuutigalugu matematikkernermi atuagarsuunnanngikkaluarluta issialluta, kisianni aamma sammisat aallaavigalugit pinnguaateqarneq timi atorlugu, soorlu miloriartaarneq ilasiniarnermi, toqqisaq allattortarlugu, taava ilasineq timi atorlugu, kisitsineq ingerlanneqartarluni. Imatut suliariuseqarsinnaasarpugut, atortut, ilinniartitsisumut pigisagut, atortakkagut, ilinniartitsisoqatitta aamma aasinnaavaa atorlugillu taakku atortut. Taava immitsinnut, qanoruna, oqaluttuussinnaasarpugut uku qanoq atugassaanersut, taava ilinniartitsisut tamarmik klassimut sumulluunniit naleqqussarlugit atorsinnaaniassagamikkit. Jeg synes jo, det er dejligt og befriende, at en skole i et godt samarbejde med en skole kan man lave individuelle planer for vores unge, som tit kommer fra brudte skoleforløb og brudte skoledrømme, og som ligesom skal genopfinde glæden ved at komme ned i en skole. Og på den måde, at man ikke skal nødvendigvis sidde stille på en stol hele dagen og indtage læring, men faktisk også kan kombinere det med noget fysisk aktivitet en gang imellem. Kombinere det med den her fantastiske natur, vi har i de her omgivelser. Kombinere det med grønlandsk kultur omkring jagt og ud at finde bær og lave noget med de bær. Og så stadigvæk inkorporere matematik, dansk, grønlandsk og så videre. Det synes jeg er en rigtig god måde at gøre tingene på. Pilluaqquagut. Taava massakkut Kangerlussuarmi qinnguani. Qinnguata atuarfiani. Nersornaajerneqarnerminni qujaniutaat takulaassavarput. Ajugaanerput atuarfimmut isumalerujussuuvoq. Aamma suleriaqqinnissatut, sulisutut aammalu meeqqat piumassuseqarluartarnermikkut takutitsillutik imminut akilertutut atuarfimminngaanniit tigusassaapput. Tassa atuarfinnut allanut oqariartuutigisinnaavagut suleqatigiinneq, suleqatigiit iluanni avitseqatigiinneq atorneqarluarsinnaasoq, aammalu pikkorissarnerit sulisitsisuninngaanniit tapersersorneqarluarnerit pisariaqartarput taamatut angusaqarniaraanni. Kiisalu aamma angajoqqaat, meeqqallu minnerunngitsumik, meeqqat kajumittut, nuannaartut, taakku aallaavigalugit aatsaat taama ingerlasoqarsinnaavoq. Nå, massakkut allamut. Aalasa. Qaa, Aalasa. Aalaneq pingaaruteqartupilussuummat. Tamatta nikuilaassaagut aamma ilissi angerlarsimaffissinniittut. Angerlarsimaffissinniittut aamma immissinnut filmiliorusukkussi. Facebookimi Instagramimulluunniit ikkullugu. Hashtag maligassiuisut 2020. Hashtag maligassiuisut 2020. Taava. Aajuna tamatta qitilluta malitassarput. Nunarsuaq tamakkerlugu. Sinnaassavinga. Ajornanngitsunnguuvoq, aallartissaagut. Saamerleq, sisamariaq. Taamaalereeraanni talerperleq, sisamariaq. Taava paarlakaajaallugit, katillugit, sisamariaq. Yes. Paarlakaajaallugit. Siumut. Sanimut. Tunumut. Sisamariaq. Paarlakaajaallugit. Taava siumut. Sanimut. Tunumut. Taava aallaqqaataaniit. Aappaalu. Paarlakaajaallugit. Siumut. Sanimut. Tunumullu. Aallaqqaataaniit. Paarlakaajaallugillu. Sanimut, tunumut. Aallaqqaataaniillu sisamat. Sanimut, tunumut. Aallaqqaataaniit. Sanimullu. Taavalu tunumut. Aallaqqaataaniit. Torrassuaq. Taava. Suleqatinnerusinnaagaluarpugut. Qujanaq. Timimik aalatitsinermi nuannaarneq pingaarutilittut inissisimavoq. Timimik aalatitsilluni nuannertussaavoq. Kommuni avannarpasinnerpaaq qimalaassavarput, takulaariartigu suut Kommune Qeqertalimmi ingerlanneqarnersut. Haluukkut, Kommune Qeqertalimminngaanniit tamassi ilassivatsigit. Tassa Kommune Qeqertalik aalanerulernissami siunertami ilanngunnikuuvoq aamma aallartilluarujussuareernikuulluni. Kommune Qeqertalimmi ataatsimiititaliaqarpugut atilimmik timitarnilu. Taassumalu susassaqarfigivaat timersornikkut, kulturikkut aammalu inuummarinerulernissamut siunertalimmi suliaqarneq. Kommune Qeqertalimmi aallartikkatta maannamut aningaasaliiffigineqartarnera taassuma marloriaatinngortinnikuuarput. Tamatuma saniatigut maluginiarsimavarput Kommune Qeqertalimmi timersoqatigiiffiit aamma aalanerunernissamut tunngatillugu suliniaqatigiiffiit amerlisimasut aammalu suleqataallualereerlutik. Tamakkua ilagivaat utoqqaat timersoqatigiiffiat Oqilaattoq meeqqerivilllu ilaannik timersoqateqarlutik, timersortarnerat aalanerulernissartik siunertaralugu. Kommune Qeqertalimmi pinngortitaq atorluartorujussuuarput aammalu timersoqatigiiffiit assigiinngitsut annertoorujussuarmik aaqqissuussiffigisarpaat aammalu taakkua annertusarnissaat suli suliarineqarlutik. Kommune Qeqertalimmi timersoqatigiiffinnut aammalu innuttaasut aalanerulernissaannut suliniaqatigiinnut assigiinngitsunut tapersersuivugut ersarittumik. Soorlu immikkut taasinnaavagut kommunimi ilisarnaatigilersimasagut Qeqertarsuaq Race, Qasigiannguani Kulunnguaq Run, Aasianni Midnight Sun Marathon taavalu Kangaatsiap eqqaani nunaqarfiit ilanngullutik arsamik unammersuartarnerat. Tamatuma saniatigut aamma nunaqarfiit akornanni aaqqissuunneqartartoq soorlu Ikamiukkut Akunnaakkut Kitsissuarsukkut allallu eqqarsaatigalugit festivalertitsisarnerit aasakkut qittaterujussuarnermut kinguneqartartut. Kommune Qeqertalik ukiut qulit qaangiuppata ersarinnerulersimassooq nunarsuarmi timersornikkut unammiuaarnerit akornanni aamma Kommune Qeqertalimmi nunarsuarmioqatigut qaaqqunerulersimassavagut aalaneroqatigalugit maani kommunitsinni. Taamaattumik qilanaarpugut timersoqatigiiffiit kattuffiat peqatigalugu anguniakkamik suleqataalluarnissatsinnik. Aamma uagut aalaneruleqataavugut, unnussiorluarisilu. Ukialersuup seqernup qalipaatiginnera nuissanik sina kuserneqartutut ililluni. Ataani qaqqarsuit imaanut appilaartumut tarranillutik. Pinngortitarsuaq una ilaa nukissanik tunisissoq qimerloortillugu takorloorpagit. Qimerloortillugu takorloorpagit illit. Ukialersuup seqernup qalipaatiginnera nuissanik sina kuserneqartutut ililluni. Ataani qaqqarsuit imaanut appilaartumut tarranillutik. Pinngortitarsuaq una ilaa nukissanik tunisissoq qimerloortillugu takorloorpagit. Qimerloortillugu takorloorpagit illit. Aqagussamullu neriuppunga ilaa tunissagaanga. Neriuutiga maanna ilaa piviusunngortikkumaara. Neriuutiga maanna ilaa piviusunngortikkumaara. Neriuutiga maanna ilaa piviusunngortikkumaara. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat 1953-imi pilersinneqarnikoq ullut tamaasa ukioq naallugu nunarput tamakkerlugu peqatigiiffinnik susassaqartitsisoqartarpoq. Peqatigiiffiit ilungersuussisumik aqutsisoqarput. Taakkualu piffissartik annertooq atortarpaat nukippassuarnillu peqatigiiffiup ingerlanissaa sinaakkuserneqarnissaanullu ilissisarlutik. Taamaammallu piffinni inuiaqatigiinni pisariaqarluinnartutut inissisimapput. Takussavarput Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat aammalu Faxe Kondep kina ukioq manna aqutsisuullammattut toqqagaanersoq. Tikilluaqqorusupparpullu Claus Nielsen Timersoqatigiit Kattuffianiit. Ja. Innersuunnermut aalajangiinissamut tunngavilersuut ilaatigut ukuupput: Pimoorussilluartoq Uumarittorlu, taavalu Uumarissartorujussuaq taamatut pajaaq. Isaavaralami immaqa pitsaanerissoq ilaa. Misiligaluarpunga. Allatut nutaamillu eqqarsaarsinnaasoq Aalajatorlu. Avatangiisinik inuppaalutumik pilersaaruteqataasinnaasoq. Suliniutinik tapeqataasinnaasoq, suleqatissarsioqataasinnaasorlu. Erseqqarissumik naleqarluartumillu suliniutilik. Suleqataasinnaasumik ujartuisinnaasoq aammalu ikorfartueqataasinnaasoq. Nutaamik suliniutinik aallarniiqataasinnaasoq. Peqatigiiffimmik nittarsaalluarsinnaasoq. Innersuuteqartullu ukuupput. Ja, nassarnaasiaasoq sioqqutilaarlugu qujassaqalaarniarpunga, tassa nammineq kaammissit sulisut peqatigiiffinnik suleqataasut ikiortaasullu sinerissami tamaviisa qujanarujussuaq suleqataasinnaagassi. Qujanaq. Ammasora. Imaqanngilaq. Tassalu Abel Jakobsen, Qajaq, Qaqortoq. Taava sinnerlugu Jakob Peter Enoksen. Tigissavaat ukua. Oqaajunaasiit. Abel Jakobsen, taavalu. Yes. Takanna. Pilluaritsi. Ja. Abeli pilluarit, nalunngilara nersorneqarnissaq pinagu, uummateqarfigisaq pillugu. Sulisut. Qujanaq. Abel peqatigiiffik Qajaq Qaqortoq uummateqarfigivaa Meeqqat uummateqarfigivai inuit. Katersillaqqittukuluit ininnut pikkorittukuluit. Tunniutiinnarusunneq ajorpoq anguniakkaminut angerusuttarpai angerusutani. Aappi immikkuullarissitaq peqatigiiffinni tunniusimalluni meeqqanut ilikkartitserusulluni tammatsaaleerusullunilu. Anguniakkanik angusarpai amerlanerit. Suli anguniagaqarpugut. Qujanaq taamatut toqqaasoqarsinnaammat. Nalunngikkaluarpara aamma sineriammi peqatigiiffilerillammaat ataasiunngitsugut. Maani Qaqortumi peqatigiiffimmi suliaqartarnigut eqqarsaatigissagutsigu qujanarlu isiginiarsimagassiuk, maluginiarsimagassiuk. Neriuppungalu sinerissami maanilu illoqarfimmi peqatigiiffilerisut taama aamma ingerlalluassasut. Angusagut ataatsimut isigalugit ajorinngeqaakka. Suli anguniagassaqarpugut. Kisianni angunikuusagut uangaallu nassuerunngaassimaarnartarpoq. Qujanaq. Nunarujussuarmi najugaqarpugut, illoqarfiit nunaqarfiillu isuartuumik inissisimapput, pisariaqartilluguli ataatsimuullaqqissuulluta. Qeqertalimminngaanniit Qeqqata Kommunianukassaagut, kommuni pimoorussilluni kommunip iluani peqqinnerulernissamik anguniagaqartoq qanormita iliorpat? Nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissaq anguneqassappat pingaaruteqarpoq inuiaqatigiit tamaavitta akisussaaffimmik tigusaqataanissarput. Taamaattumik timimik aalatitsinerup aneernerullu nuannersua pilluarnartualu ikinngutitsinnut, suleqatitsinnut, meeqqatsinnullu sunniiniutigisariaqarparput ileqqunngortillugulu. Upperaaralu taamaaliornitsigut anguniagarput angusinnaagipput. Uagut kommunimi sulisutta aalanerulernissaat anguniarlugu pingasunngornerit tamaasa aalanernik aaqqissuussisarpugut, ukiullu tamaasa iligiikkaarluni qaammatip iluani amerlanerpaanik allorneqqusaalluni unammisitsisarluta. Tassanilu qanoq iliuserisatta annertunngikkaluartup sunniutai pitsaasut takusarpagut, soorlu inuummerinnerulerneq, nukissaqarnerusutut misigisimaneq sanigornerlu. Taakkua saniatigut meeqqat akeqanngitsumik timersoqatigiiffinni timersorsinnaalernissaat aningaasaliiffiginikuuarput, silamilu sammineqarsinnaasunut aningaasaliissutigut marloriaatinngortillutigit. Aammalu qatanngutigiit akutaaneq Angutimmarik Kreutzmannilu peqqinnermut ambassadørinngortinnikuuagut, siunertaralutigu meeqqat amerlanerusut nuannaartorisaqarlutik timersulernissaat. Takorloorparput anguniarlutigulu Qeqqata Kommuniani innuttaasut ukiut qulit qaangiuppata timiminnik aalatitsinerulersimanertik pissutigalugu inuunerminnik iloqqisimaarinninnerulersimanissaat, nuannaarnerulersimanissaat, ilaqutariittullu aneertut takussaanerulernissaat. Tamatumalu angunissaanut innuttaasut tamaavissi peqatiseraassi. Takorluulaariarsiullu tamanna angusinnaagutsigu qanormitaava nuannertigissagaluarpa. Uanga nammineq pingaartinnerpaasama ilaat tassaapput peqqinneq kiffaanngissuserlu. Tassami peqqinneq piginngikkaanni inuunermi soqutigisat soorlu aavarneq, nuniagiarneq, nunamut pisuttuarneq, sisorarneq, arsarnerlu aallunneqarsinnaanngillat. Taamaattumik timimik aalatitsilaartuaannarnissara pingaartippara pissutigalugu ullumikkut utoqqasaanngorumalu ajornanngippat kiffaanngissuseqarlunga nuannarisama ingerlattuaannarnissaa neriuutigigakku. Qujanaq. Inersimasuni timersullaqqissunik nalunngisaqarpit? Kikkut? Angunnguaq, dansulisarmik, Benny Steven. Kim. Kim. Kinaava Kimmi? Timmi. Timmitta. Taanna Lukas. Ei. Meeqqat atuarfik naammasseriarunikku ilinniagaqalernikuullutillu sumimmita suliffissarsiussappat? Immaqa suliffeqarfik aalatitsisoq, taamaattumik aamma suleqatigiinnut ataqatigiitsitsisoq. Ukioq manna aamma suliffeqarfik Aalatitsilluartoq Paarisap nersorniarniarpaa. Tassanilu tikilluaqqorusupparput. Peqqinnissutsimut naalakkersuisoq Anna Wangenheim. Qujanaq. Suliffeqarfimmi eqeersimaarnerunissaq arlalitsigut pingaaruteqarluinnarpoq. Timip aalatinneratigut napparsimanerit annikillisinneqartarput naammagisimaarinninnerlu anginerulertarluni. Allat peqatigalugit eqeersimaartumik aamma isumalimmik sammisaqaqatigiinnerup nuannaarneq inuunerullu pitsaassusaa annerulersittarpaa. Tamanna ukioq manna suliffeqarfip eqeersimaartup ilisimalluinnarpaa. Kulturi timimilu aalatitsinerit ataatsimoortinnerisigut suliffimmi nunaqqatigiinnilu ataqatigiinneq nukittunerulersarpoq. Der er mange gode grunde til at sætte fysisk aktivitet på dagsordenen på arbejdspladsen. Fysisk aktivitet giver mindre sygdom og højner trivslen. Når man gør noget aktivt og meningsfuldt sammen med andre, øger det glæden og livskvaliteten. Det ved årets aktive arbejdsplads. De styrker fællesskabet, både på arbejdspladsen og i lokalsamfundet, ved at koble kultur og aktivitet sammen. Lad os se, hvem der vandt. Kina ajugaanersoq takoriartigu. De udendørs aktiviteter og tilbud, der er til børn og unge, er jo ikke ligesom museets kerneopgave. Men jeg ser det som en del af museets virke, at man kan sætte kulturarven i omdrejninger i nutidige udgaver, eller ligesom tilpasset børn og unge af i dag. Derfor har vi nogle tilbud, for eksempel om at have værkstedsarbejde, hvor børn og unge kan komme om aftenen og arbejde i vores værksted, der er tilknyttet Blivende Boplads. Og derudover har vi jo så også fundet ud af, at der faktisk ikke er ret mange børn og unge i dag, som er klar over, at deres forfædre gik på jagt med bue og pil. Og i forbindelse med, at vi forsøger at rekonstruere bue og pil, så har vi så også startet et hold for bueskydning. Og på den måde ligesom opleve, at man bruger sin kultur og sin natur i sin hverdag, og forhåbentlig finde styrke i, at man beskæftiger sig med noget, som er konkret fra ens nærmiljø, men samtidig også forhåbentlig giver deltagerne en fornemmelse af, at man tilhører en kulturkreds, og man er stolt over at tilhøre den, og man er stolt over at kende de elementer fra den, som kan tages frem og anvendes i en moderne hverdag. Som større børn og som voksne vil føle, ja, det er mig, og det er det, jeg repræsenterer. Ane Mette toqqaarnikuuara peqqutigalugit qanoq pikkoritsigisoq takusinnaagakku. Taava illoqarfimmi nakkaannajuvilluni qanoq pititsiuartarnera erseqqaarittuugami pikkoriffigivaat taanna. Nersornaatilisut pilluaqquagut. Nersornaatilisut massakkut qujaniutaat takulaassavarput. Mange tak. Tak til jer, der har indstillet Qasigiannguit Museum. Og tak til Barisa, som har nomineret museet og også udpeget os som vinder som årets aktive arbejdsplads. Jeg skal også sende en tak til museets personale og samarbejdspartnere. HP sulininni kajumissutsimik imminersulisut arlariit naapissimassavatit. Tassami timersortarninnik ukiorpassuanngulersuni taava meeraallutali naapittarpagut inersimasut angajoqqaat imaluunniit soqutiginnittut kajumissutsiminnik sungiusaasut aallarnissatsinnut piareersartut aningaasanik katersuisut aallaqqagaangatta paarsisut ataatsimoorninnik pilersitsisartut kammalaatigiinnik pilersitsisartut, amerlasuut naapittarpagut angalanitsinni. Nammineq ilagisaannagunngitsut kisianni aamma allat holdit unammisatta imaluunniit angalaqatitta aamma ikiortai aamma taakkua ilisarisimalertarlugit. Soorunami ilai qimagutigereerput kisianni ilai suli qasujaallutik sulipput taavalu taassuma saniatigut nutaanik aamma ikiortissaminik nassaartarlutik qujanartumik. Tassami ataqatigiinneq timersornerup iluani misigiuarparput. Illaqatigiilluta, aalaqqatigiilluta. Inoqatitsinnullu immitsinnut tunisilluta. Suliatsinnut taamaasilluni aamma pimoorusilluarnerulertarpugut. Kajumissutsimik suliaqartut meerartatsinnut, inuusuttortatsinnut, inersimasortatsinnullu sunneeqataalluartutut akisussaaffimmik tigusisarnerat tulluusimaarutigaagut. Tassami qujamasuttuarnerput takutittuassavarput maannakkut suliaqartunut kisianni aamma taakkua uumatitsinniilersimasut. Tamassinnut qujanarujussuaq, aamma Frederimmut Ninamullu qujanarujussuaq. Kommunit tamarmik pingaarutilittut inissisimapput. Takulaariartigu Kommuneqarfik Sermersooq pineqartusunik suliaqartarnersoq. Tassa soorunami uani pingaaruteqarpoq KIF-ip siunniussaa takorluugaq 2030-mut nunarsuarmi aalanerpaanissarput timimik, taanna tapersersornissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Taava maani kommunimi pingaaruteqarpoq aamma meeqqat allatulli periarfissaqarnissaat, taamaattumik aamma ilaasortanngornissaanut immaqaluunniit atisassaanut tapersiisarnerup ingerlaannarnissaat taanna sulissutigivarput, taavalu aamma inersimasut aalasarnissaat taperserusullugu ajornannginnerulernissaa soorlu eqaarsaartarfinnik atortarsinnaaneq. Taanna siunnerfigalugu piffissat.gl pilerseqqammerparput, taamaasillutalu aamma timip aalatinnissaanut peqatigiiffiit assigiinngitsut ajornannginnerulertinniarlugu takuneqarsinnaasunngorlugulu periarfissaqartoq eqaarsaarfissanik. Aammalu nunaqarfiit eqqarsaatigalugit multibanemik taasartagaat, tassa assigiinngitsunik timersuutinik ingerlatsiffiusinnaasut silami taakku aamma pilersinnikuuagut ilaallu Ivigaasaaqqamik aamma arsaattarfinnik pilersitsiffigalugit. Tassa uani pingaaruteqarpoq meeqqat inersimasut tamarmik peqqissumik timiminnik aalatitsisumik periarfissaqarnissaat sumiiffigisassaannik. Taavalu aamma uani pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu kikkulluunniit kajumissaartaratsigit pisuttuarnissaannut, assersuutigalugu pisutta hashtag immaqaluunniit hashtag majuarta19. Tassa taperserusupparput uani timimik nunarsuarmi aalatitsinerpaatut anguniagaq. Taamaattumillu aamma uani missingersuutini immikkoortitsivugut Qaqortoq Hallip timersortarfissuup allilerneqarnissaanut. Taavalu aamma silami sammineqarsinnaasut timimik aalatitsilluni ingerlaarfiusinnaasut taakku annertusarnissaat. Taavalu aamma siorarsiorfiup pilersaarutaa Arctic Park taanna aamma pilersinneqarnissaanut ukiukkut sisoqartarneq, aasakkut arpanneq, assigiinngitsullu taakani ingerlanneqarsinnaasut maanngaanniit taperseratsigit. Taamaattumik naatsorsuutigaarput ukua assigiinngitsut tapersikkagut peqataalluarsinnaasut inuit ataasiakkaat meeqqallumi aamma ilaqutariillu timimik aalatitsinerulernissaannut. Coronaqarnerani pisarnertitut unammisinnaannginnitsinni tigusassaasumik anguniagaqarnissaq malitassaqarnersarlu inuit ilaasa ajornakusoortissinnaavaat. Inummiit inummut assigiinneq ajorpoq timersornissamut kajumissuseq suunersoq. Ilaasa bymesterinngornissaq, nunatsinni pissartanngornissaq, immaqaluunniit allaat nunarsuarmi pissartanngornissaq sinnattorisarpaat. Ilaasali ataatsimooqatigiinneq imaluunniit inuttut ineriartornissaq anguniagarisarpaat. Pingaarnerpaajuvoq ujartussallugu sunaana illit nuannarigit. Taannalu aallutaralugu. Nuannisaraangatta nuannisarnerput ilorrisimaarnerpullu timikkut tarnikkullu ineriartulertarpoq. Ilimagisinnaavarput ukioq manna timersullammak timersortarnini nuannarilluaraa. Massakkummi piffissanngorpoq ukioq manna timersullammak nersorniassallugu. Taannalu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulersuisuni siulittaasumit Nuka Kleemannimit tunniunneqassaaq. Takanna. Qujanaq. Una nersornaat timersullammak. Ilaasa itsaatit atisarpara uanga kisianni peertarpakka. Innersuutinnitsamut aalajangiinnitsinnut tunngavilersuutit ilaatigut ukuupput. Angusaqarluarsimasoq nunatsinni, nunattalu avataani, sungiusarnermini, sungiusariaatsinili siuariartorsimasoq, timersortartorpalaartumik inuttut takutitsilluarsimasoq, timersortartutut pimoorutsinermini takutitsilluarsimasoq, piumassuseqarnermik takutitsilluartoq, timersortartutut aallutsinermini timersoqatini siuttuusoq, unamminerata nalaani avataanili timersortartorpalaartumik takutitsisoq, ataqqinnittumik ileqqorissaartumillu kikkunnut tamanut iliuusilik. Innersuunneqartullu uku pingasuupput. Nersinnaarsinneqartartoq tassaavoq Asii Kleist Berthelsen, arsaattartoq. Asii Pangajoqqaavik pattaasilaarniartigu. Nuka Kleemann GF, qujanarsuaq timersoqatigiit kattuffiat. Asii maanna najuutinngilaq, Danmarkimiippoq. Taanna nalunngilarput, qujatipparput. Tassa meeraqatigiulluni timersorneq nuannaraa. Aallarniutilaarusuppara Maniitsumi arsaattarfiup saniani najugaqaratta 50, 75 meter arsaattarfimminngaanniit. Sisamat tallimat immaqa ukiulik ullaakkut arfininngornikkut tammaallugu soorunami naatsorsuutigilaarpara sumiittoq. Tassa ammukarpunga arsaattarfimmilu bænkimi issiasoq pinskiinnerilerluni, målmandshandskilerluni, tallimanik ukioqarunarpoq taamanikkut. Assut nukappiaqqat takkunnissaat niviarsiaqqalluni arsariarnissaq utaqqerujuugai. Tassa taamanikkulli aqqutissaa taamatut inissikkunarpoq. Timersortarnerani nammineq kajumissutsiminnik sulisut peqatigiiffinni qutsavigerujussuarpagut taavalu timersoqatigisartagai GSS-imi arsaqatigisartagai aamma qutsavigaagut. Aammalu soorunami Nuummi håndboldeqatigisartagai aamma qutsavigivagut sungiusaasuilu. Qujaqqippugut, qujatipparput. Som person er Asii socialt anlagt og udadvendt, og det afspejler sig både på og uden for banen. Hun er god til at få samlet holdet omkring nogle aktiviteter. På banen der er hun også meget hårdtarbejdende og ærekær omkring sin præstation. Hun løber gerne den ekstra meter, hvis hun føler, at der mangler noget vildskab og ærgerrighed på banen. For at nå dertil, hvor Asii hun er i dag, jamen, det har krævet utrolig mange timer med en fodbold ved fødderne. Både i legende rammer, i fritiden, sammen med venner og veninder, og så i mere strukturerede miljøer i klubben, som her i Fortuna Hjørring, og også på landsholdet. Så har hun også taget et stort skridt ved at flytte til Danmark og bo på vores akademi, hvor hun har let adgang til uddannelse og fodbold og har det hele lige omkring sig. Mange tak for den her pris til årets idrætsperson. Det giver mig motivation til at kunne videre arbejde med min udvikling i fodbold her i Danmark. Og det viser bare, at det kan lade sig gøre at blandt andet komme på landsholdet i det danske fodboldlandshold. Og det er en kæmpe skulderklap, så det er jeg rigtig glad for. Maanngaanniit aamma Asii pilluaqqorujussuarparput, qularinngilarput siunissami takujuartuarumaarlugu. Nå, allamut saalaassaagut.